Tere, olen Anneli Aiaakadeemiast ja Lilleoru aiast. Järgmises Aiaakadeemias, mis toimub 16. mail, räägime sellest, kuidas endale kasvatada puhast toitu. Maitsvat, aromaatset, sellist nagu üks õige korralik toit olema peab, mis toetaks sinu füüsilist keha ja sinu pere liikmete oma ka. Nüüd, kui aias hakkavad võimust võtma mingid kahjurid või sa vaatad, et taimed, näiteks kurgid, tomatid, ei näe võib-olla nii tugevad ja jõulised taimedena välja, siis on ju me teame, et on vaja neile väetist anda või kahjureid tõrjuda. Ja selleks me saame kasutada mitte neid väetised, mida poest kilekotiga osta, vaid neid samu taimi, mis meie aias juba kasvavad ja ammutavad meie mullast, puhtast mullast, kõiki neid toitained, mida tegelikult siis need meie toidutaimed vajavad. Ja kui sinu taimed saavad korralike häid, hästi omastatavaid toitained teistest taimedest, siis ka need taimede lehed, mida sa toiduks tarvitad, need viljad, mida sa toiduks tarvitad, kõik need sisaldavad neid aineid, mida ka sinu keha vajab. Tule Aiaakadeemiasse mai keskel ja räägime sellest täpsemalt.